fait, je pense qu'après-midi, bon. Je croyais que c'était grave, c'est pour ça que je te ressens, parce que je suis en train de jouer aussi, je suis dans les points. Ouais, ça va, ouais, tantôt, ouais, c'était... Ouais, mon frère qui a fait un marathon, il est dans les points. Non, là, ça va personne. Si, par là, ça va personne. Aïe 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 aïe. Je suis touché. Ah, bah, avec tout va bien. T'as fait avoir un coup? Ouais. Ah, je crois que c'est mauvais point d'attaque. À droite. Ah putain que ça claque. Hi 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 hi.
c'est nouveau. Hein? En jeu! En jeu! Il y en a à droite, Alex. Dans les buissons plus bas. À la côté droit, il y en a un aussi. Sur la gueule. Oh putain, oh putain, Francis. Ouais, moi aussi, pareil. Out. Oh Putain, full face. Nom de Dieu, ça fait longtemps. Ah. Ouais, t'as un chemin là-bas, hein. Ouais, c'est allé.
imprenable le bazar. Le problème c'est que il y en a un qui couvre ici à gauche, un qui couvre à droite. Ouais, non, ils ont bien réparti les Donc autres. c'est le problème. Et celui-là à droite il est pas évident parce que tu as le chemin et il est sur la droite du chemin. On va retourner. Comme ils sont 6, bah, si, Ouais, ils sont répartis 2 par 2. bah, c'est ça. Pas du milieu. Ouais, c'est de les avoir, c'est ça le problème. Par devant, il y a quelqu'un, tu crois? Et il y en a dans le petit bosquet à droite, avant avant leur spawn là. C'est un petit bosquet à droite, là, il y en a un qui est là couché. On est passé devant alors. Pratiquement. En jeu! Ouais! Et Max forcément qui s'est retrouvé dans sa planque habituelle. Max. Dans le petit terrier dans le fond. Là je passe par la maison. C'est Ben? Ouais.
ouais. Tu m'as déjà tiré une fois. Ouais, mais bon, j'ai juste me relais. Pas grave, allez. C'est moi ça. Les gars, les requins devraient être touchés. C'était moi les gars, c'était moi. C'est bon? Attention les gars, on va essayer de leur patate, mettez vos lunettes. Ça fait quoi? Ça fait rien. Hein? Tu sens les impacts? Mal de bille quoi. Ça a quand même fait mal de bille quoi. Non, c'est cacaille. Non, mais là c'est bien, tu touches. Non, ce qu'il y a, c'est que. Normal, ça fait pas mal, mais tu nettoies quoi, tu vois. Ouais, chaud. Ouais, t'arrives dans une pièce. Ouais, ouais, c'est ça, hein. Tu nettoies. Ici, comme on était là, C'est chaud. C'est chaud. Ouais, Là, il y en a encore un autre qui vient d'arriver. Ah ouais, il y en a Avec les autres, Avec les choses. Ouais, qui nous dit qu'il vient de monter. Il y a que ceux qui ont les bras fermés, qui tiennent pas ici. c'est pas mal, mais on va trouver une autre solution pour les Le Ben vient d'arriver. Ouais, il passait tout ça, puis tu te mettais en jeu dans les autres. Alors, ça sera le problème. Non, c'est à ça, c'est le problème de la bonne méthode. On était trop espacés, hein. Comment nous tous, de sortir du village pour aller se délivrer notre là-bas. Ah, ça veut dire que nous, on a eu le champ libre une fois que ça mettait 15 sur ce côté-là. village de vacances ici. Quoi? Ah là, dans le truc, ça va pas été terrible. Ah ouais, bien joué, hein. C'est pas qui va reparler. Il y en a un qui a perdu un truc là. Oli, Quoi? il m'a dit quoi? Un Fabien, non? Non, c'est le mien. C'est le mien. Mais ça pas tout. Moi, je l'ai donné avant. Tiens, là. Normalement, pas dans la gueule, non. Ah, bah alors non, c'était pas moi. Les trois que j'étais sur le toit, Aïe, putain, qu'est-ce que tu dis comme ça, les merdes, hein? C'est ça. Arrête, y'a personne derrière toi. Je sais pas si t'as vu c'est le dernier.
là, on voit les cadavres. La sécurité, bagnole. Et pourquoi t'as pas un peu de WD-40 sur ton master? De quoi? Quand il n'y a pas un bruit, ça entend super fort. Hey, Justine! Ça va? Ouais. Bon, regardez comment j'ai un petit reflet là. Moi.